Қазіргі уақытта танымал әншілердің әндерін, бейне баяндарын қайталап, өзіңше орындау сәнге айналған. Мұны кавер нұсқа дейді. Шет мемлекеттерде тіпті осы нұсқада орындаушылар да бар. Біздің елімізде де ондайлар жетерлік, алайда оларды ешкім танымайды. Бұл ару асыл тобының репертуарында ән салуда. Себебі осыдан бір апта бұрын әлеуметтік желілерде Вия Асылмен бірге бол. Топ репертуарындағы кез келген әнге өзіңіз қалыңдағы кавер видео түсіріп, атыңды елге таныт. Сені ерекше сыйлық күтуде, деген байқау жарияланған болатын. Интернеттегі парақшаларымызға көптен сондай видеолар түскен болатын. Біздің тыңдармандарымыздан сөйтіп сондай бір ойға келдік, бәріміз отырып. Ортадан шығарып шешімді асыл кавер атты конкурсты жарияладық. Жарыс қазан айының біріне дейін жалғасады. Онда әуесқой, кәсіби, инструменталды кавер видео номинациялар бойынша құнды сыйлық берілмек. Жалпы сыйлық өте құнды болады. Әзірге бірақ оның дәл не нәрсе екенін айта алмаймыз. Бірақ бір видеосын түсіріп атсалысқан адамға сыйлық өте көлемді. Сондықтан да адамдарды осы байқауға қатысуға шақырамыз. Қыздардың айтуы бойынша тыңдарман осы уақыт аралығында 10-ға жуық видео жолдаған. Алайда көпшілігі дұрыс мекенжайға жібермейді екен. Сондықтан құрметті көрермен, мына хабарландыру сіздерге. Бір шартымыз ол YouTube-қа салу керек болатын. Сондықтан да көрермендер, тыңдармандар, сіздерге өтініш YouTube желісіне салсаңыздар. Айтпақшы, келген жұмыстардың ішінде тың идеясы бар жаңа дүние ұсынатын адам болса, ол кісінің бағы жануы мүмкін. Бізге идея салатын адамдар болса, жақсы жаңа жағынан бізге көрсететін адам болса, неге мысалға бірге ән жазуымыз да мүмкін, неге болмасқа, иә, сондықтан да барларыңызды аянбай көрсетсе екен деген тілегіміз бар. Сол себепті асылмен бірге ән салу мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Сонымен қатар топтың құрамына тағы да 8 қыз қосылған. Бұл жол әншілер де музыканттар да емес, биші қыздар. Толықтай ұжымды алдағы күзде көреміз.